¿Qué tal amigos del canal? Hoy les traigo este taladro de la marca Works disponible en AliExpress. Es un taladro compacto sin escobillas de 20 volts Works modelo WU173. Tiene algunos aspectos parecidos al modelo de 12 volts WU130. Lo primero que les quiero comentar es que este taladro, a diferencia del modelo 130, es que su batería es de 20 volts. También les quiero enseñar estos cuatro modelos que tengo de la marca Works: WU130, WU173, WU182 y WU193. Este taladro 173 se ve más pequeño que sus modelos anteriores de 20 volts. De hecho, a los ojos de muchas personas piensan que es un taladro de 12 volts por lo compacto que se nota, pero en realidad hay mucha diferencia entre diseños. Lo que sí es que cada máquina está diseñada para trabajos y usos diferentes en el trabajo u hogar. Depende ya de cada persona elegir la máquina adecuada para su rubro de trabajo o simplemente para reparaciones de la casa. Pero hoy vamos a ponerle más atención a este taladro Works WU173, que es un taladro compacto de 20 volts con mucho más potencia que el 130, pero un poco menos que el 182. Está entre esos dos modelos como habíamos mencionado antes. Lo primero que noto es que tiene una combinación entre los modelos de 12 y 20 volts, una ergonomía y diseño muy parecidos que lo hace una combinación perfecta para este modelo WU173. Ahora les voy a comentar sobre algunas de sus especificaciones técnicas. Este taladro Works 173, en primer lugar, su marcha lenta es de 500 revoluciones por minuto y la marcha rápida hasta 1900 revoluciones por minuto. El par máximo de la marcha lenta es de 50 Nm. La parte delantera está equipada con un broquero de 10 milímetros y un anillo de color rojo. Este taladro tiene como capacidad máxima de profundidad 10 milímetros. Este equipo puede ser ideal para grandes trabajos en carpintería. Lo ideal es usarlo con una batería de 2 amperios para sentirlo más ligero. Este taladro Works tiene unos colores que resaltan. La longitud total de la cabeza con el broquero es de 144 milímetros, lo que lo hace un taladro realmente compacto de 20 volts, casi del mismo tamaño que el modelo 130, que es de 12 volts. Para poder checar qué tanta diferencia hay de tamaños entre los modelos, vamos a colocar este 130 encima del 173 y podemos observar que son casi del mismo tamaño. La longitud no es muy diferente, la parte trasera también es el mismo diseño. Ahora vamos a compararlo con el 182. Con este sí se nota la diferencia. En primer lugar, la longitud de la cabeza del 182 es aproximadamente un quinto más largo que el 173. Otra comparación es la tapa trasera, es más grande el diseño. Además de eso, no veo otros grandes cambios en los modelos. Ahora la marcha de este taladro o el arranque sigue siendo relativamente suave. Cuenta con un gatillo de velocidad variable que conforme más se va apretando el gatillo la velocidad aumenta. Esto puede ser una desventaja al momento de mantener una velocidad regulada para algunos trabajos. Bueno, ahora sí vamos a probarlo. Lo que pude notar es que el control de atornillado sigue siendo relativamente muy fácil de usar. Ahora lo probaremos con un tornillo de 20 centímetros de largo y veremos qué tal funciona. Ya para terminar este video, te debes estar preguntando el precio de este equipo. El precio anda alrededor de los $134 en AliExpress con envío incluido. Te trae dos baterías de 4 amperios, cargador y accesorios. Pienso que es un buen precio, pero a mi gusto prefiero los taladros Dewalt o Makita, que igual andan alrededor de esos precios. Pero ya si tú eres fan de esta marca, es un taladro más que recomendado para tu taller y trabajo. Pero dime tú qué piensas de la marca Works. Si has usado alguno de estos taladros, dinos en los comentarios qué tal te han funcionado. Sin más, nos vemos en el próximo video de Herramientas Cambranes.